Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah salah satu hewan kesayangan Nabi Muhammad SAW. Meskipun hewan, namun kucing juga makhluk hidup yang tanpa disadari manusia, ternyata mereka juga selalu membalas budi dan mendoakan orang-orang yang sudah berbuat baik kepadanya. Doa yang dilakukan kucing tentulah berbeda dengan doa yang dilakukan manusia, baik cara maupun bacaannya. Sifat kucing yang mudah bersahabat dengan manusia inilah yang membuatnya disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau kerap memanjakan kucing seperti membelai kepalanya dan juga memberinya makan dan minum. Kedekatan secara emosional kucing dengan manusia ini membuat kucing menjadi hewan peliharaan bak sahabat dekat dengan manusia Jadi jika kita memperlakukan kucing dengan baik Maka rasa sayang kucing juga akan seperti itu kepada kita Bahkan tanpa syarat apapun dalam mencintai sang majikan Kucing bukanlah hewan yang melewatkan atau acuh terhadap apa yang memperhatikannya. Kucing merupakan hewan dengan rasa emosional yang tinggi seperti selalu mengingat orang-orang yang berperilaku baik kepadanya. Sebagai hewan yang suka diberi perhatian, wajar saja jika kucing sangat ingin dimanja. Kucing sangat suka diperhatikan baik saat diajak bermain atau saat waktunya ia makan. Kucing akan mengingat setiap detail kepedulian kita. Karena itu, kucing akan mendoakan kebaikan kepada sang majikan. Yang telah memeliharanya dengan sebaik-baiknya, itulah bentuk dari balas budi kucing. Ada lima doa kucing untuk sang majikan dan orang-orang yang telah memberinya makan agar satu, supaya rezekinya selalu dilancarkan. Kucing selalu berdoa agar sang majikan, sekeluarga, serta orang yang memberinya makan rezekinya selalu dilancarkan oleh Allah, Sang Pencipta alam. Dengan kata lain, rejeki untuk kucing tersebut dititipkan kepada sang majikan atau orang yang memberinya makan. Kedua, supaya dilancarkan dalam segala urusan, pemilik dan pemberi makan kucing akan selalu didoakan oleh kucing tersebut agar lancar dalam segala urusan, serta diberikan kemudahan. Ketiga, supaya sehat walafiat. Salah satu doa kucing untuk sang majikan dan orang yang sering memberinya makan agar selalu sehat walafiat dan dijauhkan dari segala macam penyakit. Secara metafisika, kucing bisa menghalau segala serangan mistis, sehingga pemilik kucing tersebut terbebas dari segala penyakit yang bersifat gaib seperti santet atau guna-guna. Keempat, agar selalu bahagia. Doa kucing kepada Allah salah satunya agar samajikan dan orang yang memberinya makan selalu dilimpahkan kebahagiaan. Melalui tingkahnya yang lucu dan menggemaskan, kucing mampu membuat orang-orang di sekelilingnya selalu bahagia. Biasanya, ketika sisi orang yang sedang lelah, capek dan sumpek, kucing akan mendekat untuk mengajak bercanda sehingga stres pun bisa berkurang. Energi positif akan selalu menerpa sang majikan tersebut, sebab sang majikan melakukan kebaikan pada sesama makhluk Tuhan sehingga bisa menarik kebahagiaan dan kebaikan. Kelima, sang majikan bisa mendapatkan pahala dan kebaikan. Jangan ragu untuk memberikan rasa sayang dan peduli kepada kucing. Kucing sangat tahu balas budi terhadap orang-orang yang baik kepadanya. Bahkan kucing akan mendoakan setiap detail kebaikan yang kita berikan. Contohnya di saat kita mengelus dengan lembut kepala kucing, maka kucing akan merasa senang dan merasa bahagia dan tanpa kita sadari di saat itu kucing seketika akan mendoakan untuk kebaikan kita juga. Doa-doa kucing akan tersampaikan kepada Allah sebagai saksi bahwa kita telah berbuat baik kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Rasa empati sayang dan peduli akan membuat kita mendapatkan rahmat dari Allah ta'ala. Maka tak ayal rahmat tersebut akan bermanfaat bagi kita di hari kiamat kelak Wabahualam bissawab. Oke pemirsa yang budiman, itulah balas budi kucing kepada sang majikan dan orang yang memberi makan kepadanya Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih, wassalam.